Fretilin preokupa ho dependénsia Orsamentu Jerál Estadu tinan 2026 iha Fundu Petrolíferu. Preokupasaun ne'e hato'o husi Deputadu Joaquim dos Santos, husi bankada Fretilin, iha ámbitu debate Orsamentu Jerál Estadu tinan 2026, iha faze espesialidade. Tuir deputadu ne'e, kada tinan Timor-Leste kontinua hasoru situasaun ne'ebé reseita doméstika seidauk to'o nivel ne'ebé bele sustenta despeza Estadu, nune'e tinan-tinan Orsamentu Jerál Estadu kontinua depende barak liu ba Fundu Petróleu. Tinan-tinan ita sempre hasoru problema ida-ne'e, i orsamentu la rezolve tinan-tinan. Tanba sá maka reseitas não petrolíferas ne'e labele kobre despeza tomak. Sá tan ita liga ho levantamentu Fundu Petróleu, ne'ebé ita-nia dependénsia totál ba Fundu Petróleu, tinan ne'e foti liu dala tolu. Se ita foti liu dala tolu, tuir lei Fundu Petróleu ne'e, katak atu investe iha setór ne'ebé lei haruka katak atu bele fó reseitas. Mas orsamentu ne'e tomak ita haree 1.719 ne'e, liu metade, kuaze 75%, ita tau ba iha setór não produtivu. Setór sira be gasta, gasta, gasta de'it. Oinsá mak governu bele justifika despeza ida-ne'e atu mai kobre ita-nia reseitas ne'ebé ki'ik, não petrolíferu ne'e. Ne'e seidauk liga ho ita-nia défisit, ke tinan-tinan sa'e hela de'it. Vise-Ministra Finansas hateten, governu iha polítika fó prioridade ba aumenta kolesaun reseita doméstika iha proposta Orsamentu Jerál Estadu tinan 2026, ne'ebé sei foka ba fortalesimentu kapasidade institusionál, liuliu iha sistema rekursu umanu no revizaun lei. Iha asuntu ba iha aumenta reseitas, governu kontinua prepara Autoridade Tributária no Aduaneira atu administra lei IVA iha tinan 2027. Hanesan parte prinsipál ba mobilizasaun reseita doméstika, ne'ebé espera atu kontribui to'o 1,5% husi PIB. Ohin hanesan dehan katak reforsu institusionál. Lei ne'ebé mak ami dehan katak atu halo revizaun ba lei IVA no regulamentu relevantes, modernizasaun sistema dijitál, hanesan preparasaun ba implementasaun ITAS foun, hadi'a rejistu kontribuinte, no kapasidade rekursus umanus, ne'ebé mak iha Autoridade Tributária no Autoridade Aduaneira, atu rekrutamentu ba 160 pessoas, no treinamentu kona-ba koñesimentu IVA nian. Tuir livru Orsamentu Jerál Estadu tinan 2026, reseita petrolífera totál millaun ida resin, no reseita não petrolífera to'o millaun 400 resin, husi proposta Orsamentu Jerál Estadu tinan 2026. Ho montante totál tokon rua resin, debate espesialidade Orsamentu Jerál Estadu tinan 2026 kontinua ho énfaze ba diversifikasaun fonte reseita no redús dependénsia husi setór petrolíferu. Adriano Verdial, GMN.